5 मास 2023 ni bagui norok nang common number rinai tai house ending rinai ingke norok kana je 5 taka thangnai rok thorei haina hai kutina bo thanglai di norok kisa kom rinai ingke finance charges tongo ingke abono karai norok na haina hai ani dio ingke important ke obo bai obo ani ro belai important finance charges tongo ingke abono karai norok na haina hai ribano ga angsu important je no common number di mani aran jodi phaya angkang kai je angno kuroi dinai aran phana success angman. Hello friends, comment khaide sabo tini ni dino success angkha nang na ang 1 house tai 0 house narong no common number rimani sabo success angkha please comment khai sade tini ni salo 6 tarik 5 mas or sabo success angkha please comment sabo comment khai sanai kebo tini manna de tong na maya comment khai sai khna de tini kebo manna de tong na maya comment khai sade please manai tong khanga comment khai sade maya ga comment khai sade nang no aban skanga chung je angmia tini ni no common number de mani নতুন জুনিয়র হলিক্সত আছে DHA জি দিয়ে অ্যাক্টিভ ব্রেইন আৰু প্ৰটিন যাৰ ফলত উচ্চতা বাঢ়ে keyo jodi tini nangai tongkhangka comment khai sade nong nang sabrum common number rimani nong nang phnai di maya kani puno profit tini 6 tarik 5 mas 2023 ni bagui norok nang common number rinai tai house ending rinai ingke norok jodi an video no sadai tongkhangka like khaidi tai mankha sungna risinai ingke guti oro kisa hit thungra norok thungai mannai ingke abono kar naidi tini norok nang 07 hit thungni ni samani কিন্তু কিসানি bagoi 08 se phairika hai pano norok nang rijak tongo je 0 house tai 1 house norok no thungdi hinui kok rijak tongo norok je 1 house by 0 house thungnai rok borok mankha ingkai je house thungi arok tini maya phanangoi mano ingkai abono karai bo norok no haina hai rijak tongo no 0 house ni bomo number phainai norok nang rijak tongo naide OPD no kisa sung play khai khna lainai norok no important bomo rijak
ani dio angkai important ka obo bai obo ani oro belai important finance chances tongo angkai abono angkai nang one house ta zero house ang common khai rimani abono rongno thungri himni samani norok thungka thungya please comment kai sadi sabo thungka comment kai sadi thungya angkai bo comment kai sadi norok by live bo kok sana bagai phaijak norok jodi manui tongkha angkai please comment kai sadi sabo busungni manka angkai se ang next video no rinan sai tongnai goti tai house ending je nangai tongnai rok comment kai sai khnardi ar nang angkai bo comment hasungdi ar thungya borok bo comment kai sadi narong ni comment nang nasing tongo please sabo nangkha sabo nangya please comment kai sadadi narong ni comment no nasing tongo ang kebo nangai tongkha angka comment kai sai khnardi nari se ang no video kaisa play kare nang na haina hairi wano ingkai naro house thungyai pano tini ni sala naro guti nang simi thungdi de house jong naro thungnam sukai thungdi ar jodi thungnam se khata thungdi house ga ang se important ya tini ni sala ingkai nang no sai khana tabu je house sukroi ingkai narong ni bisinga bukha bisin jori je kono house jori phai to ungjai tongkhang ka a bisini guti no bonrok pasta gur kai no nai abana no thungai nai di jori success panangai mano jori ani je no common number di mani arani jori phai ang khangkai je ang no kuroi di nai aran phana success ang man ingka nai na di zero house ni jaga ko no thungai manai 02 07 00 07 08 ingkai zero house ni jaga no abana thui mano tai one house ni jaga ko no 12 thungai manai তারপর 11 thungai manai তারপর 10 thungdi 01 kaisa thungdi sorry ang aro ready chalia abo important ingkai 16 kaisa narok thungai manai sasungan hanai khakao all pair 76 to 93 94 95 aba narong nang rijak aba narok thungai nari okay tai kaisa nang all pair kaisa narok thungai nai di saksasangan hanai khakao all pair plus nong na house narok house ending thuyagoi tinin sala all pair kaisa thungdi ingkai narok saksasangnai ni ang khakao fr ya ka sr ingkai ani gotin narok jodi fr success ingya angkai sr narok success ngai ne khakao ingkai narong bai ingkai tinini video to narok bai ang tabung nong ne biskango no play khai rikha nari tinini sala narok nang zero house tai one house rijak duita house tai je house sukroi ingkai narong bisinga bukha bisin jori je kono house jori phai to ungjai tongkhang ka success ang man ingkai nari tabung narok bai kok salainai sabo success angka sabo success ya please comment kai sadi tamoni bagai manila narong nang sabrun house ya kai in jodi ani gotina thungai narok success mani tongkha kai please comment kai sadi ar jodi ani gotina thungai narok success yang kai comment kai sadi tai kaisa kok ano kubangma borok actually nong number rimaya tamoni ke number ke ano taibo jaloknai number noro tongkhang kai like kaisa khairdi ar kono kok sungna tongkhang kai comment khlai sungai mano ingkai norok bai tini ang live kok sana bagai phaijak norok please ang bai kok salai mano sungai mano question khlai mano ingkai narong nang single goti rinan bo one si tongo ar o single goti bofro rinai abo one si tongo
support khaidi nan bosai tongnai je ano support khai tongnai rokno belai belai no hambai mario norok ni support bai no ang chuba chumano norok support khaidi norok ano support khaike ang norok no support khainai comment khai sadi sabo sabo tini mankha o number o sabo sabo success wngkha please comment khai sadi comment khai sabai de sabo sabo support wngkha sabo sabo success wngkha comment khai sadi norok comment khai sayaka ang bwsai maya nai je norok tini mankha hinui almagui norok no ang songui tongo sabo sabo tini success wngkha comment khai sadi kebo manna de tong kwrwi sadi please ang norok no weekly number rinani chaitui tongo norok weekly number nana muchung please support khlai di norok support khaiyaka ang norok no weekly number ri mangla jodi norok channel no tapano subscribe khaiyang khe please subscribe khai di norok tapano channel no subscribe khaiyang khe subscribe khai di tei support khai di norok bai kok sana bagui live bo phaijak tini ni dino sabo sabo success wngkha please comment khai sadi tini salo sabo sabo success wngkha please comment khai sadi tini salo sabo sabo success wngkha comment khai sadi tini salo sabo sabo success wngkha please comment khai sadi norok comment khai sakang gaisi ang support mannai norok support bai si ang norok no chubanai success wngkha please norok support khai saka dingkhe kasi tini ni thalo sabo sabo success wngkha tini salo kebo success wngna kwrwi de kebo comment khai saya tini ni salo kebo manna kwrwi de mannai borok support khai di support norok comment khai kok singya ang bo kuno samaya ang sring khai no tongnai norok bai baksa no